好嘅，我都見到有啲朋友都差唔多入緊力啦，咁或者我哋可以開始今日嘅webinar 啦。咁啊，好多謝大家今日去參加由我哋 Five Zones 舉辦嘅 webinar。咁呢個 webinar 咧，我哋係會去同大家探討一下點樣利用 SA360嘅 Smart Bidding 啦，去大幅提升你哋而家有嘅 search 同埋 PMS 嘅 performance，幫你哋嘅業務再創高峰嘅。咁介紹一下今日我哋嘅speaker 啦，咁有我啦 Lisa 同埋 Harry 嘅，咁我哋兩個都係 Five Zones 嘅 Senior Customer Success Manager，咁我哋都有非常豐富嘅一啲實戰operation 嘅經驗啦，同埋我哋都有提供一啲strategic guidance 咧俾我哋嘅客人嘅，咁幫助佢哋喺佢哋嘅 AdTech investment 上邊提供佢哋嘅 value 啦。達至到佢哋嘅 business 咧有一個長期業務嘅增長嘅。咁 before 喺我哋正式開始之前咧，咁我都有幾點咧關於呢個 webinar 嘅東西想提醒大家啦。咁因為咗之後大家可以重溫翻今個嘅 webinar 咧，我哋會喺呢個 webinar 已經進行緊一個嘅錄影啦。咁同埋令到成個 webinar 嘅進行更加順暢咧，咁請大家即係暫時將你哋嘅 camera 啦同埋 mic 啦已經 turn off 啦。咁如果你中間有啲咩嘅問題咧，feel free 喺呢個 Google Meet 嘅 chat room 裏邊去 put in 你哋嘅 questions。咁陣間喺嗰個嘅 Q&A session 咧，我哋就會逐一為大家去解答嘅。咁我諗相信在座各位咧都大部分一定係用緊 Google Ads 啦。咁Google Ads 咧就好似大家一個 must have 嘅平台啊，一個 launch pad 咁啊，咁去幫我哋去 launch 一啲嘅 marketing campaign 啦。咁由呢個嘅 advertising platform，我哋係會去追到一啲嘅 business result 翻嚟啦。譬如我哋會喺呢個平台上面設定一啲嘅KPI 啦嘅 goals 啦，一啲嘅on target 嘅targeting 啦，to target 我哋嘅 audience 啦，提升我哋嘅 brand awareness 啦，咁同埋咧透過呢啲嘅 strategy 去爭取翻一啲嘅 conversion 翻嚟嘅。咁而家即係 Google Ads 就一定變咗係一個 must have，大家喺 media plan 裏邊都會 include 嘅一個 platform。咁但係我哋都即係 run 咗呢個 Google Ads 嘅 campaigns 咁多年啦，咁我哋去會 run campaign 已經去到一定嘅規模嘅，咁我哋嘅目標可能由最初開始 run 呢個 campaign 話我哋可能喺本身有地球已經跑到去幫我哋上到去月球啦，咁但係我哋去到月球嘅時候，我哋可能會望得更遠嘅地方。當我哋已經達到咗呢個目標，我哋會想揾另一個更遠啦，更加遠大嘅目標啦。咁可能我哋會下一步就諗咁我哋點樣去登陸呢一個嘅火星咧？咁喺呢個嘅 digital marketing 嘅世界，我哋就係要不斷咁樣尋求呢個增長啦，希望可以突破而家有嘅嗰個界限，發掘更加多嘅 opportunity，咁令到我哋嘅 performance 達到一個更加新嘅一個高度啦。咁當 Google Ads 已經成為我哋嘅基礎嘅時候，我哋下一步就會去諗，咁我哋點樣可以再飛得更加遠，擴展得更加快，或者更加有效率。咁我哋要實現到呢一個嘅即係 keep on improving 嘅呢個 mission 啊，或者係達到更加好嘅 result。我都知道喺路途上咧應該有唔少嘅挑戰嘅，因為我哋用咗 Google Ads 咁耐，咁可能已經去到一個比較 optimal 嘅境地，我哋未必知道應該可以點樣做，令到成個Google Ads campaign across 唔同嘅 channels 係會做得更加好啦，比而家。咁我哋喺個 registration 嘅時候咧，都有去問過大家啦，即係喺你 manage 呢個嘅 campaign 嘅時候，有冇啲乜嘢嘅難題啊？咁樣，咁我哋都有一啲嘅 result 想同大家去分享嘅。咁第一個最大嘅challenge 咧，就會係冇咩呢個嘅 visibility 喺你哋嘅 performance 裏邊。咁我諗呢一個咧，應該係pinpoint 緊而家喺 PMS campaign 裏邊Google Ads 佢未有一個嘅 reporting 啦，係令到我哋可以去 break down by 可能 channel placement 之類嘅
levels 咁去optimize 咗我哋嘅 campaign 啦。咁第二位咧就係大概有一半人去反映，如果要好 consistently 好穩定咁樣去擴大我哋嘅marketing campaign 嘅 result 咧，其實係好難嘅。咁另外都有三成嘅人咧都有覆到話如果我哋唔做大量人手 manual 嘅分析咧，其實都好難咁樣cross campaign 咁樣去做到一個嘅 budget optimization 嘅。咁而最後一個嘅難題咧，就係覺得我哋都冇一個嘅 control 啦，喺個 bidding strategy 上面都未必有陣時咧，好容易咁樣透過 bidding strategy 可以 optimize 到每一個唔同 campaign 所以要達到嘅嗰個嘅目標。咁而我哋今日咧介紹嘅 Smart Bidding Solutions 咧，佢都可以係喺呢個咁多嘅唔同嘅難題之中咧，為你提供到一個嘅解決方案嘅。咁首先輕輕提一提啦。咁譬如你哋講嘅第一個嘅難題就係我哋冇咩 visibility 係嗰個 performance breakdown。咁PMax 咧，佢哋最近有一個 announcement 就已經係喺個 beta 裏邊㗎啦。咁就係講一個叫做 channel performance 嘅 report。咁呢個不久將來就會去 launch 啦。咁所以大家將來 PMax 嘅 campaign 至少都可以睇到多一重嘅一啲 performance breakdown 嘅東西啦。咁以下落嚟咧，我哋嘅 smart bidding 嘅 solution 啦，咁包括會有唔同嘅 strategy 啦，可能係portfolio bidding 啦、database bidding 啦、AI 嘅 recommendation 啦，同埋 budget bid strategy 呢四樣嘢嘅，係啦，咁都會交俾 Harry 啦，咁而家就為你哋逐一去拆解呢啲東西點樣可以幫助到你哋去突破呢個嘅 performance bottleneck。Hello，大家好，Thank you Lisa。我係 Harry 啊。咁啊，頭先 Lisa 都講咗啦，我哋會喺呢個 session 裏面咧，我哋會介紹幾個 SA360 嘅 features，咁去幫助大家令個 performance 係更加好啦。尤其是 focus 喺 bid strategy 嘅部分啦。咁我哋打頭陣咧，我哋會 focus 喺 portfolio bidding 嗰度嘅。咁因為咧，我諗大家有用開 Google Ads 咧，點都會聽過或者用過 portfolio bidding 噶啦。因為咧，其實喺 Google Ads 咧都有 portfolio bidding 嘅。咁喺 SA360 嘅 portfolio bidding 咧，就係一個 upgrade 咗嘅 version 嚟嘅。咁 in case 大家唔係好記得啦，咁我簡單咁講下咩係 portfolio bidding。咁 portfolio bid strategy 咧，其實係可以俾我哋加幾個 campaign 落去同一個bid 嘅 portfolio 嗰度，咁再 set 一個統一嘅 bid strategy goal 啦。咁呢個嘅 portfolio 嘅 target 咧，就去調整幾個 campaign 嘅bid price，去追到我哋俾佢嗰個統一嘅 target 啦。咁 portfolio bid strategy 咧嘅 machine 係點樣決定我哋嘅 bid price 嘅咧？咁例如啦，我哋呢個 portfolio 啦，我哋見到有3個 campaign，咁 share 同一個 target 咧就係 ROAS 500% 咁樣。咁當有一個impression 出現啦，例如有個人 search 咗我哋嘅 target keywords，Google 嘅 AI machine 咧就會根據我哋嘅 performance data 啦，同埋唔同嘅 contextual signal 去估計咧呢一個嘅 impression 有幾大機會 lead to 我哋嘅 campaign goal，咁即係我哋嘅 ROAS 500% 啦。咁如果 machine 係判斷話呢個 impression 好大機會 reach 到我哋嘅 goal 啊，咁咧就會調高啲個 bid price 啦。相反，如果 machine 判斷個機會係唔大嘅話咧，咁就會調低啲個 bid price 啦。咁所以咧，其實喺 bid strategy 後面做緊一個 backup 一個 support 嘅咧，就係我哋嘅 signal 啦 contextual signal 同埋 performance data。咁所以呢兩樣嘢嘅多少咧，其實係決定緊我哋 Google AI machine 啦，去判斷啦，同埋去調整個 bid price 嘅準程度嘅。咁對我哋成個 campaign 嘅 performance 有好大嘅影響。咁 SA360 同埋 Google Ads 嘅不同喺邊度咧？我哋首先簡單粗暴地講啦，SA360 有佢自己嘅 contextual signal 啦，Google Ads 有佢自己嘅 contextual signal。而 SA360 嘅 portfolio bid strategy 咧，係可以同時運用呢兩個 platform 嘅 signal 去判斷啦，同埋去調整我哋嘅 bid price 嘅，令到嗰個準確程度啦，會比 Google Ads 嘅 portfolio bid strategy 高嘅。咁頭先都提過啦，除咗我哋嘅 contextual signal，其實我哋 campaign 以往嘅 performance 咧，都係我哋 AI machine 去調節我哋 bid price 一個好重要嘅 data 嚟嘅。
咁而 SA360 嘅 portfolio bidding 比起 Google Ads 嘅 portfolio bidding 咧，另一個最大嘅優勢咧就係 SA360 可以用到 cost channel 啦，同埋 cost engine 嘅 performance data 去做 learning 啦。咁首先我哋睇下 Google Ads 喺 portfolio bidding 呢個方面嘅特點先。咁首先咧 Google Ads 咧係唔 support PMax campaign 嘅。咁即係咧，其實我哋喺 Google Ads 裏面啦，PMax campaign 其實唔可以同其他 channels 咧 share 同一個 portfolio bidding 嘅。咁而喺 Google Ads 嘅世界啦，even 咧我哋係有啲 channels 可以 share 同一個 portfolio bidding。咁好似 Shopping Ads 啊、Search Ads 咁樣，佢哋可以 share 同一個 portfolio。咁但係咧，佢哋兩個 channel 之間咧係冇一個協同啦，同埋一個 learning 嘅關係喺度嘅。即係簡單啲講，就係 Search Ad 嘅 campaign 嘅 performance 咧係唔會 benefit 到 Shopping Ads 嘅 bid price 嘅。咁最後啦，咁當然係我哋 Google Ads 唔會有 cost engine 嘅 optimization 啦，因為咧 Google Ads 係唔會加入到其他 platform 嘅 data 噶嘛。咁例如係 Microsoft Ad 啦、百度呢啲嘅 data，我哋喺 Google Ads 都係 access 唔到嘅。咁好啦，去到 SA360 啦，咁 SA360 又做到啲乜嘢咧？咁 SA 嘅 portfolio bidding 咧 support Google Ads 裏面4種 campaign type 啦，咁當中包括 PMax 啦，包括 Search 啦，包括 Dynamic Search Ad 同埋 Shopping Ad。而更加重要嘅係咧，如果我哋將同一個 portfolio bidding apply 到唔同嘅 channels 嘅 campaign 嘅時候咧，唔同 channels 之間係有一個協同同 learning 嘅關係喺度嘅。咁例如啦，我哋 PMax campaign 咧，其實其中一個經常俾人懷疑嘅缺點咧，係佢會同 search campaign 去爭同一個 keywords 嚟 bid 嘅。咁當然啦，Google 其實表明呢件事唔會發生。咁但係 marketers 睇 data 嘅時候，信唔信又係另一回事啦。咁 SA360 其實可以完美咁幫我哋避免咗呢個潛在嘅危機啦。咁因為我哋將 PMax 同 search campaign assign 到落同一個 portfolio bidding 嘅時候咧，而唔係分開兩個嘅時候咧，其實佢哋就唔會互相競爭啦。咁更加可以將兩個 channels 嘅 data 去做一個 cross channel 嘅 optimization，令到我哋個 machine learn 得更加好嘅。咁另外啦，其實 SA360 係一個 search management platform 嚟嘅。咁 support 嘅咧，除咗係 Google Ads 之外咧，仲有其他 platform 啦。我哋可以喺 SA360 manage Microsoft Ad、百度同埋 Yahoo Japan 嘅 campaigns 啦。咁喺 bid strategy 嘅層面咧，其實我哋可以將唔同 search engine 嘅 campaign assign 到同一個 portfolio 度，咁令到我哋可以做一個 cost engine 嘅 optimization 嘅。咁再加上就係 SA360 嘅 conversion checking 上面咧，我哋用到嘅咧，其實會係 SA360 佢哋自己嘅 conversion tag 去做一個統一嘅 checking。咁對比唔同 platform 咧，用翻佢哋自己嘅 checking 咧，我哋就會確切知道每個 conversion 係由邊個 platform 帶俾我哋嘅。咁就唔會話出現Google Ads 嘅 report 又 claim 呢個 conversion 係自己嘅，Microsoft Ad 又 claim 呢個 conversion 係自己嘅。咁令到我哋喺 reporting 啦，同埋bidding machine learning 嘅層面咧，都令到我哋更加準確嘅。根據 Google 嘅 official data 啦，咁用我哋 SA360 裏面嘅 cost channels、cost engine 嘅 strategy 咧，俾我哋分開咁去 optimize channels 同埋 engine 咧，嗰個 conversion 同 conversion value 咧係有明顯嘅提升嘅。咁我哋呢度都有個好成功嘅 case study 啦，去同大家 share 翻啦。Anglian Home Improvement 啦，係一間英國嘅大型裝修公司嚟嘅。咁佢哋就 exactly 係將本身分開嘅 PMax campaign 同埋 search campaign 嘅 bid strategy 啦，喺 SA360 裏面咧係 combine 成為同一個嘅 portfolio bidding 嘅。咁令兩個 channel 嘅 bid price 咧可以根據大家嘅 performance data 學習同埋調節啦。咁出到嚟嗰個效果咧，比佢哋分開bid strategy 咁去 optimize 咧係更加好啦。我哋見到個 conversion value 啦，同埋我哋嘅 ROAS 咧係分別有95% 啦，同埋45% 嘅提升嘅。咁我哋第二個 SA360 帶俾 marketers 喺 bid strategy 層面嘅 advanced 嘅 feature 咧，係 SA360 提供咗多一個 layer 俾我哋去 assign custom value 俾我哋嘅 conversion 啦。咁令到我哋嘅 bidding 嘅 AI machine 咧更加明確知道乜嘢嘅 conversion 對我哋嚟講係最有 value 嘅。
咁其實每一個 conversion 咧，對我哋嘅 value 都係唔同嘅。咁簡單拎籃球嚟做個例子啊，我哋入1分，入罰球就會有1分啦。咁我哋喺3分線裏面入波咧就會有2分啦。咁入3分當然有3分啦。咁我哋入得越多3分，梗係越好啦。咁但係唔代表2分同1分唔重要噶嘛。如果有得入，我哋2分1分都要嘅。咁如果我哋作為教練，可能就同球員講啦，嗱，你幫我追多啲3分翻嚟喎。但係咧，如果有1分同2分嘅起手機會咧，你都要幫我起手追翻嚟。咁同樣嘅 logic 咧，其實我哋都 apply 到落 digital marketing 嗰度嘅。唔同 conversion 對我哋嚟講嘅 value 係唔同嘅。咁例如咧，我哋 purchase 嘅 value 梗係會比 add to cart 高啦，係咪？咁 add to cart 又會比product page view 高喎。咁我哋最想要梗係 purchase 啦。但係如果一個 impression 係帶到 product page view 俾我同 add to cart 俾我嘅話，其實都唔錯喎。咁我哋其實需要同我哋 Google Bidding 嘅 AI machine 講我哋呢個諗法咧，其實佢哋先可以幫我哋去跟住我哋呢個 instruction 去追數嘅。咁 SA360 裏面咧就可以幫我哋完美咁 assign 到 value 俾唔同嘅 conversion 啦，清晰咁話俾我哋嘅bidding 嘅 AI 知邊個 conversion 對我哋嚟講個 value 係最大，要 machine 幫我哋追多啲，同時又唔好忽略其他嘅 conversion。咁我哋喺 SA 裏面咧，我哋有2個方法去做呢個 value 嘅 adjustment 嘅。咁第一個方法咧，就係我哋直接 assign value 俾 specific 嘅 conversion。咁呢個方法其實特別適合一啲 final conversion 唔係話好多嘅 advertiser 嘅。咁例如我哋嘅 conversion funnel 有幾個 step 啦。咁當中可能 product page view sign up 係比較前嘅 step。form submission 咧就係 final conversion 嚟嘅。咁當我哋 final conversion 夠多，例如 form submission 好多嘅，咁我哋梗係可以淨係放 submission 作為我哋嘅 bid strategy goal 啦。咁但係如果 submission 唔係好多咧，我哋有淨係放 submission 作為我哋嘅 goal 嘅話咧，咁 machine 咧好可能會因為 data 唔夠咧，令到我哋個 campaign 跑唔喐嘅。咁所以咧，我哋就可以加多啲 conversion funnel 裏面其他嘅 step 落去個 bid strategy 度，咁再因應咧佢同 final conversion 嗰個距離啦，去 assign 個 value，咁令我哋嘅 machine 咧有足夠嘅 data 學習之外咧，仲會因為一個 value 嘅差異啦，而傾向追多啲 submission 翻嚟。咁好似呢個例子咁啦，當然我哋 product page view 我哋 assign 嘅 custom value 就會係最少，可能 assign 100蚊俾佢啦，sign up 就會係300蚊，咁最多嘅當然係 final conversion 1000蚊啦咁樣。咁我哋第二個assign 嘅方法咧，其實就係 assign 一個 value 俾我哋嘅 conversion variables 啊。咁例如咧，我哋有一個 conversion action 咧，會係 purchase 嘅。咁 for 一個 e-commerce site 嚟講咧，我哋唔會每個 product 都會有一個 conversion action 係生出嚟係 for purchase 嘅。通常咧，我哋就會攞一個 custom 嘅 variables 咧，去夾翻個每個 product 嘅 additional 嘅 information。咁例如呢度咧就係 product type 啦。咁我哋 conversion action 係 purchase，然後我哋 custom variables 咧就會係 product type 啦，喺呢個例子。咁咧喺呢個例子度咧，我哋嘅product 咧，我哋有3個啦。咁 running shoes 啦、latest sneaker 啦，同埋我哋嘅 football shoes。咁我哋見到咧，我哋會將 football shoes 嗰個 value 咧係成得最高嘅喺呢個例子。咁背後嘅原因咧，可能會係佢個 profit 可能比較高啦。因為咧，我哋一般用 tab base 嘅 tracking，例如我哋裝 tab 落我哋嘅網站咧，我哋通常淨係會知道每個 purchase 帶俾我哋嘅 revenue，即係佢面嗰個錢係幾多。咁但係如果背底咧，其實我哋係知道邊個 product 帶俾我哋嘅 profit 係最高嘅話咧，我哋就可以 assign 一個高啲嘅 value，等 machine 咧去追跑多啲咧一個 high profit 嘅 product 翻嚟嘅。咁另一個應用情景咧，可能會係關seasonal 嘅 promotions 啦。例如如果我哋係 promote football shoes 嘅話，咁當然我哋會希望 machine 幫我哋追 football shoes 翻嚟，咁我哋就可以將個 football shoes 嘅 value 會成大啲咁樣啦。咁另一樣喺 SA360 更加正嘅咧，係我哋喺 SA360 嘅 value adjustment 咧係 available 喺 campaign level 嘅。咁令到我哋呢個 adjustment 嗰個彈性係更加大啦。例如咧，如果我哋 campaign A 我哋係 promote running shoes 嘅，咁我哋 campaign B 咧係 promote football shoes 嘅。咁我哋
喺 campaign A 我哋當然係想成大啲 running shoes 嗰個 value，咁令佢追多啲 running shoes。咁 campaign B 當然係成大啲football shoes 嘅 value，令 campaign B 追多啲 football shoes 翻嚟啦。咁俾多一個彈性我哋咯。咁我哋如果用 Google Ads 同 SA360 去比較嘅話咧，我哋喺 Google Ads 咧其實淨係得第一個方法啦，即係我哋 conversion action value 嘅 adjustment 啦，係 available 喺 Google Ads 嘅啫，而且淨係 available 喺 account level 啦。咁但係 SA360 咧呢兩個 option 都係 available 喺 SA360，而且都 available 喺 campaign level 嘅。咁所以喺 SA360，如果我哋要調節 conversion 嘅 value 咧，話俾 machine 聽，我哋應該點樣追數咧？嗰個選項係更加多啦，而且個彈性係更加大。適當咁用我哋嘅 value adjustment 呢個工具啦，去其實對我哋成個 campaign 嘅 performance 咧，可以有好大 improvement 嘅。A2A Live Company 咧係一間意大利 energy service 嘅公司嚟嘅。咁佢哋用custom variables adjustment 咧，根據佢哋 service 嘅 supply 啦同埋 offer 啦，去 assign 一啲 value 俾唔同嘅 conversion，再將 bid strategy 由 target CPA 轉去 target ROAS 啦。咁個 conversion 嘅數量啦、conversion value 啦同埋 ROAS 啦，都有好明顯嘅提升嘅。咁其實頭先 Lisa 喺開始嘅時候都有講到啦，我哋喺大家喺 join 呢個 webinar 之前啦，我哋都可能俾咗啲問題大家去填啦。咁我哋見到其實大家面對嘅一個最大嘅問題，或者其實好多客人都同我哋 feedback 佢哋run campaign 一個幾大嘅問題，就係去 optimize 你嘅 budget across 唔同嘅 campaign。咁喺呢個層面上咧，其實係 SA360 喺 budget allocation 都提供咗一個完美嘅 solution 俾我哋嘅。咁以下咧就係一啲我哋 marketers 我哋 run campaign 嘅時候咧，經常會面對嘅困境嚟嘅。咁我哋可能我哋 Google Ads 度咧，可能我哋有幾個又有 search campaign，有 PMS campaign，有 shopping campaign 啦。Microsoft Ad 咧，我哋有 search ad 啦，有 shopping ad 啦咁樣。咁喺我哋 run campaign 之前咧，通常一早就已經 plan 好晒我哋嚿錢點分配㗎啦。咁呢個就係 plan 好咗個錢啦。咁 Google 個 budget 一定多啲嘅，search ad 咧就最多啦。咁緊隨其後咧就會係 PMS 啦，同埋 shopping campaign。咁我哋都會分啲budget 俾Microsoft 嘅 shopping ad 同埋 search ad 去幫我哋跑數翻嚟嘅。咁咧我哋行咗3個禮拜，發現咧我哋嘅 performance 咧同我哋想象中咧就唔係好同。我哋見到 shopping ad 冇我哋想search ad 冇我哋想象中咁好。咁但係 Google 嘅 shopping ad 同埋 Microsoft 嘅 search ad 咧都我哋想象中好啲喎。咁我哋又跟我哋嘅 performance 去做一個 budget 嘅調整啦。咁我哋就將search campaign 嘅一啲 budget shift 過去 shopping ad 度，同埋 shift 過去 Microsoft 嘅 search campaign 嗰度啦。好啦，我哋 run 多一個禮拜，發覺我哋嘅 performance 又唔同咗喎。好啦，咁我哋依家作為 marketers 咧，通常有幾個問題喺個腦度噶啦。我應唔應該再 reallocate 我嘅 budget 咧？咁如果我要再 reallocate 嘅話咧，我哋嘅 performance 又 keep 唔 keep 到咧？如果我有轉嘅話，又 reallocate 嘅話咧，咁 frequent 嘅budget reallocation 對我成個 campaign 唔同 campaign 嘅 performance 會唔會有影響咧？咁所以頭先個例子好明顯地啦，係話到俾我哋知咧，manual budget allocation 咧係會有盲點嘅。咁 SA360 係點樣幫到我哋咧？SA360 有個獨有嘅功能啦，叫做 budget bid strategy 嘅。咁對比一般嘅 bid strategy 咧，budget bid strategy 多咗 budget 呢個字啦。咁所以咧，除咗一般 bid strategy 會做嘅事咧，就係根據我哋嘅 performance data，根據我哋嘅 contextual signal 去 adjust 我哋嘅 bid price 之外咧，佢仲識得幫我哋去 assign daily budget 嘅。咁我哋需要嘅咧，淨係 set 好我哋嘅 total budget，set 好我哋嘅 flight day 同埋我哋嘅 goal。咁例如 ROAS 嘅 target、CPA 嘅 target 咁，再將唔同嘅 campaign 咧，assign 到落同一個嘅assign 到落我哋嘅 budget bid strategy 嗰度啦。咁 Google AI 咧就識得幫我哋根據我哋嘅 performance data 啦，根據我哋嘅 total budget 啦，
根據我哋嘅 goal 啦，去 assign daily budget 俾喺呢個 budget bid strategy 裡面嘅 campaign 嘅。咁呢個功能咧，其實係完美解決咗我哋 manual assign budget 時候面對嘅問題嘅。將我哋 daily budget 呢個 assignment 咧，係交俾 machine 學習去決定啦。咁將我哋嘅盲點係減到最低，同時咧亦都減少咗好多我哋嘅 manual work，唔需要我哋不斷計數、不斷諗點調整啦。根據 Google internal 嘅 data 啦，SA360嘅 budget bid strategy 比起一般嘅 bid strategy 咧，喺差唔多嘅 spending 嘅情況下咧，conversion 同埋我哋嘅 conversion value 咧係可以有10% 嘅增長嘅。咁當然啦，我哋喺試一啲新嘢嘅時候咧，唔多唔少都會有啲 concern 噶嘛。我哋最擔心就梗係 performance 唔知有咩改變啊。咁 BBS 裏面咧有個功能叫做 forecast 啦，俾我哋喺 launch BBS 前咧，我哋預測下 performance 有咩變化先。咁例如咧，我哋呢度咧，我哋 select 咗 conversion 作為我哋嘅 KPI 啦。forecast 就會話俾我哋知咧，喺70K 呢個 total budget 底下咧，如果我哋用咗budget bid strategy，我哋嘅 CPA 啦，我哋嘅 conversion 啦，會有啲咩變化？當然啦，如果我哋喺度轉咗個 KPI 嘅話咧，個 project 嘅 matrix 咧，亦都會跟住轉變嘅。咁另外咧，因為 budget bid strategy 咧係可以俾 cost engine 同埋 cost channels 嘅 campaign 擺落同一個 budget bid strategy 度嘅。咁所以咧，佢亦都會 project 俾我哋睇咧，對唔同 campaign 嘅影響係啲乜嘢。咁例如咧，我哋呢度有3個 campaign 啦，咁都 assign 咗落同一個 budget bid strategy 度啦。咁呢3個 campaign 喺未 assign 到呢個 BBS 之前，其實自己都有個 manual budget 噶嘛。咁 forecast 就會話俾我哋知咧，我哋如果apply 咗呢個 BBS 之後咧，佢哋3個 campaign 喺 budget 上嘅變化會係啲乜嘢咧？咁除咗 budget 上嘅變化咧，仲會話俾我哋知 performance 上嘅變化係啲乜嘢咧？咁我哋可以確保呢個 projection 啦，係同我哋心目中嘅比例係差唔多嘅，可能我哋先去 launch 呢個 BBS 啦。咁好多 advertiser 咧聽到fully automate 我哋嘅 budget 嘅時候咧，其實都會有啲擔心嘅，因為會覺得控制唔到啊嘛。我知好多 advertiser 都中意 fully control 嘅。咁喺 BBS 呢個功能上，除咗 automation 咧，我哋都有一定程度嘅customization 喺上面嘅。咁第一個customization 咧，其實就係我哋可以通過custom 嘅 spend allocation 咧，即係我哋可以指定喺某個時期內，我哋 manually 咁去控制我哋嘅 daily budget，而唔係由 AI 去控制嘅。咁例如我哋呢度個 flight day 會係7月啦。咁如果我哋1至9號咧，一定要有某個數量嘅使費嘅，咁我哋就可以用呢個 feature 去做 set up 啦。咁另外咧，如果我哋放唔同嘅search engine 嘅 campaign 落去同一個 budget bid strategy 度啦，咁而呢啲嘅 search engine 可能除咗 performance 之外咧，喺整體嘅 planning 上係有media planning 上係有其他考量嘅。我哋可能想 make sure 某啲嘅search engine 會分到某個 percentage 嘅 total budget 嘅，咁我哋其實都可以做相應嘅 set up，例如我哋可以喺度 set Microsoft Ad，我哋可能最少可以分到 total budget 嘅10% 咁樣。咁當然啦，我哋 BBS 咧其實係一個automation 嘅一個工具啦，一個 feature 啦。越大程度嘅automation 咧，對我哋 machine 嘅學習就越好嘅。咁所以咧，我哋會建議，如非必要咧，其實都唔好做一個 custom 嘅 setup，會係比較好。咁但係如果大家要做咧，呢啲功能都係 available 嘅。我哋呢度都有一個key share 係 for BBS，可以同大家 share 下啦。咁Preferred Hotels and Resort 啦，係一間連鎖酒店啦，喺全球85個國家有650間酒店嘅。咁佢哋又將佢哋嘅 bid strategy 由普通嘅 bid strategy 啦，轉做 budget bid strategy 啦，咁成功令佢哋 booking 嘅數量咧係增加咗3倍有多，而 CPA 咧更加係下降咗77%嘅。咁啱啱嘅部分咧，其實我哋講咗3個features 啦。咁其實咧
我哋都知道SA360 portfolio bidding 同埋咧，我哋嘅budget 咧係好犀利啦。咁但係咧，我哋應該係點樣去 apply 咧？例如咧，我哋如果依家已經有 Google Ads 嘅 bid strategy 用緊咧，我哋點樣將佢哋轉去 SA360 嘅 portfolio bidding 咧？或者我哋點樣將佢轉去我哋嘅 budget bid strategy 會最 efficient 咧？咁我哋一般 advertiser 啦，或者我哋面對客戶嘅時候啦，我哋見到經常如果客戶或者 advertiser 想用 SA360 嘅 bid strategy 時候咧，都會面對一啲問題嘅。咁例如咧，我哋依家見到Google Ads 度可能我哋已經有4個唔同嘅 bid strategy 喺度啦。咁喺一般嘅 report 嘅層面咧，我哋淨係會睇到唔同 bid strategy 嘅 performance 係點嘅，例如個 ROAS 係幾多啦，conversion 係幾多啦。咁但係如果我哋想通過 restructure 我哋嘅 bid strategy 去有更加好嘅 performance 咧，例如我哋諗點樣 combine 唔同嘅 bid strategy 去做 SA360 嘅 portfolio bidding，或者轉邊個 bid strategy 去 budget bid strategy 嘅時候，我哋應該點着手咧？我哋 combine 邊個 bid strategy 好咧？或者我哋轉邊個 bid strategy 做 budget bid strategy 會有更加好嘅 result 咧？可能我哋喺呢個方面咧，有啲會無從入手嘅。咁 SA360 裏面咧，一個功能叫做 AI recommendation 咧，就俾到個明確嘅方向我哋啦。咁呢啲 recommendation 咧，其實係 SA360 based on Google 嘅 data 啦，你嘅 performance 嘅 history 啦，campaign 同埋 bid strategy 嘅 setting 咧得出嚟嘅。咁主要咧係有兩個 focus 啦，咁去令到我哋嘅bidding 咧係更加 efficient 啦，同埋更加 effective，令個 performance 更加好咁樣啦。咁第一個 focus 咧，其實就會係 bid strategy 嘅 combination。咁呢一類嘅 recommendation 咧，會建議我哋將唔同嘅 bid strategy combine 成為同一個 portfolio bid strategy。咁例如咧，好似呢幅圖咁啦，我哋呢個recommendation 咧，去提及咧就有3個 bid strategy。咁可能呢3個 bid strategy 咧係個唔同嘅 engine 同埋 for 唔同嘅 channels 嘅。咁 AI 咧就建議我哋將佢 combine 成為同一個bid strategy 啦，咁會有一個 cost channel 啦、cost engine 嘅 portfolio，令我哋嗰個 machine 學習得更好，令個 performance 更好啦。咁亦都會俾翻個 projection 我哋睇，大約佢會覺得如果 combine 咗之後咧，個 performance 嘅增長會有幾多？咁 recommendation 嘅第二個 focus 咧，就會係 budget bid strategy 嘅 migration 啦。簡而言之咧，就係呢一類嘅 recommendation 咧，會建議我哋將現有嘅 bid strategy 轉成budget bid strategy，咁通過俾 AI 去 assign 我哋嘅 daily budget，令我哋整體嘅 performance 有提升啦。咁其實呢兩類嘅 recommendation 咧，都可以清晰咁話俾我哋知幾時應該做啲乜嘢。我哋依家咧將咩 bid strategy 做點樣 combine 成為同一個會令到個 performance 更加好咧，或者我哋將邊個 bid strategy 轉成budget bid strategy 會令到 performance 更加好咧，俾到個明確嘅方向我哋，唔會好似盲頭烏蠅咁啦。咁我哋喺真係用 SA360 俾嘅建議之前咧，其實AI recommendation 咧都俾好足夠嘅projection 我哋睇，幫我哋去 make 個 decision 嘅。我哋喺 combine 唔同 bid strategy 嘅時候咧，其實影響到嘅咧，有機會係好多 campaign 噶嘛。咁我哋咧其實可以睇到，如果我哋 apply 呢個recommendation 咧，對唔同 campaign 嘅影響會係啲乜嘢？例如 budget 嘅影響會係啲cost 嘅影響會係啲咩啦？conversion value 嘅影響會係啲乜嘢啦？咁另外除咗每個 campaign 嘅影響咧，我哋亦都可以睇整體 performance 啦，before 同 after 嘅分別啦。咁喺 projection 呢個位，除咗我哋可以跟 AI suggest 嘅 goal 啦，同埋我哋嘅 budget 去有一個 projection 之外咧，其實我哋亦都可以自己 custom goal 啦，即係我哋自己，例如 ROAS 我哋自己 set 一個 percentage，budget 我哋自己 set 一個 budget，去確保咧其實個 recommendation 咧係 follow 緊你心目中所想嘅 planning 咧。確保一切嘅 projection 冇問題，我哋先去 take 呢個 recommendation 啦。咁我哋啱啱咧就 share 咗喺SA360度有4個唔同嘅 features，
可以幫到大家喺Bit Strategy 上面咧，可以做得更加好啦。尤其是係幫可能大家依家淨係用緊 Google Ads 嘅話，點樣用 SA 可以做得更加好啦。咁 SA360嘅 Bit Strategy 啦，我哋總結就係會比 Google Ads 嘅咧會係更加優勝啦。咁唔單止 signals 更加多啦，可以 support 到我哋有 cost engine、cost channel 嘅 optimization 啦，更加可以俾我哋 apply custom value adjustment 啦。俾唔同嘅 campaign，令我哋嘅 machine 咧識得跟住我哋嘅 instruction 去追數。咁同時咧，亦都有 budget bid strategy 同埋 AI recommendation 咧，去幫我哋提升整體嘅 performance 嘅。咁去到呢度啦，睇下大家有冇關於 SA360 bid strategy 嘅問題想問我哋。如果有問題嘅話咧，就可以打喺嗰個chat box 度，咁我哋會回答大家嘅問題嘅。如果大家依家可能未必諗到問題咧，其實喺我哋會後啦，我哋同事會 share 翻個 deck 啦，同埋 recording 俾大家嘅。可能大家要啲時間消化下啲內容啦。咁如果大家之後有啲咩問題咧，其實都可以隨時聯絡我哋嘅。我哋稍後都可以去同大家 contact 去 share 翻。如果大家有問題去 share 翻，俾你哋知到底有咩問題啦，或者我哋嘅睇法係點嘅。好，咁我哋嘅 webinar 咧，其實到呢度就差唔多啦。咁咧，我哋好希望咧，大家可以 share 翻大家嘅 feedback 俾我哋啦。咁你哋嘅 feedback 咧，其實可以幫到我哋去更加 improve 我哋嘅 webinar 啦。咁尤其是入面咧，有問題係關於大家會想聽啲乜嘢嘅。咁我哋都好想知道嘅。如果大家有啲咩關於 digital marketing 上面嘅 topic 係想我哋去講嘅話咧，大家都可以話俾我哋知。咁我哋下次就會根據大家嘅意見咧，去organize 其他嘅 webinar，再同大家 share 我哋嘅係一啲 knowledge 啦，我哋嘅睇法咁樣嘅。或者我哋可以 stay on 多幾分鐘啦，咁睇下大家有冇啲問題會想喺個 chat 嗰度去打出嚟。咁如果唔係，我哋就會呢個 webinar 完咗之後就回答大家啦。